Gudok bahai khe song phaidi nailainai. Muya, moso, alu, kangrong khe mix khai gudok khainai. Tabuk khe suina lainai twi rwui kaham khe. Tai bini songmani manwi o rwnai. Tai bwtwi ni bagwi twi oro add khainai. Tai som bo rwnai o jaga no. Ek logi jotono rwbaiwi chwng songna bagwi bono induction o rwlaisinai. Tabuk induction on khai rwsinai. Then songlainai. Jephuru kutugwi phaio, aphuru khe o jaga berma rwnai. Berma riya khe gudok thokya. Chai tongmano berma sara, haiphano berma rikhe belai no taste wngo. Maje maje chwng kolwi na nailainai. Bwtwi jephuru kom wngwi phaio, aphuru khe banta rwui o jaga o mix khainai. Banta rwkhe belai no taste wngo, tei bahai bo motomo. Kaham khe mix khailainai. Aboni yagulo khe chwng bwtwi bai bahanno separate khainai gudokna bagwi. Tabuk khe gudoknai. Chwng kaham khe gudoklainai. Bebak belai kepegwi thangkhe gudok khe thoktaiya se wngo. Baksa kepego, baksa kepegya hinkhe belai khe gudok taste wngo. So, norok bai kheno khai chai naidi, thogo ma kheno. Tabuk khe chwng o jaga bini bwtwi narwkmano add khaiwi kaham khe mix khainai. So, tabuk khe ready wngbaikha chai mankha. Chana bagwi ready.